Rom a ngan 12 relnak pahnihnak hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u, sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami le thil a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Cun hmun hnihnak rel ka duhmi cu 1 Corinthian relnak pakua a ngan pakua relnak pakul in 21 tiang. Judah mi lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ka lak khawh hna nakhnga Judah mi bantuk in ka um. Cun Moses nawlbia tang i a ummi hna sin ka ṭuan tikah anmah cu ka lak khawh nakhnga nawlbia tangah cun ka um lo nain a um bantukin ka um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Judah mi hna phung leng i a ummi Jentail mi hna sin i ka ṭuan tikah Jentail mi cu ka lak khawh nakhnga Jentail mi bantukin ka um. Kha vial lawng kha van si ko seh. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Le tuzing i kan Khrihfabu caah a ṭha ko lai tiah ka ruahmi thawngṭha chim ka duhmi cu Lai miphun nih identity pahnih kan neihmi te hi chim ka duh. Cu identity pahnih kan ngeihmi cu philh lo awk a ṭha lomi si. A pakhatnak kan identity pakhat cu zeidah si ti ahcun Khrihfa kan sinak hi si. A kan sertu Pathian Khrihfa kan sinak Khrih thawngin hrin ṭhanmi Jesuh Khrih thawng Jesuh Khrih thawngṭha in cawkmi miphun kan sinak Pathian nih thimmi miphun kan sinak a kan khamhtu Pathian hi cucu kan identity pakhat Lai miphun hna nih kan philh lo dingmi pakhat a si. A pahnihnak cu atu kan Chin identity Chin miphun kan sinak hi kan philh lo bak hau. Atu American culture hi Western culture a si le American culture zeitindah an kawh ti cun history kan rak cawn lio an kan chimmi cu the melting pot culture ti khin an rak kawhmi si. A sullam cu vawleicung culture phun zakip vialte aa tonnak si tikah khan cucu melting pot timi culture chungah an van um cio tik hna ahcun miphun aa cawhmi lakah khua an van sak cio cun duhsah hnu duhsah in generation hnu generation khin an nunphung te hna an culture te hna khi duhsah in an thlau thluahmah le cu the melting pot timi culture nih a chuahpimi nunphung le umtuning te hna khan an kal. Le nihin Laimi phun zong nih hin kan Khrihfabu zong ah siseh Laimi Khrihfabu nih issue pakhat kan tonmi um ve. Cu Lai miphun kan sinak kan identity pakhat le Khrihfa kan sinak hi zeitindah balance kan tuah lai? Tuan deuh ah khan ka hin ka pa dawt pa nih cauk a van mention mi pakhat Christ and Culture timi ah khan the author nih a cauk cu ka rel bal lo natein global communication kan rak cawn lio presentation an rak kan cawnpiak mi si le Caṭialtu pa nih zumtu hna vawlei ah khua a sami hna an dirhmun panga te khi a langhtermi um. Le van chim ka duhmi cu cu kan identity pahnih a simi Khrihfa kan sinak, Lai miphun kan sinak hi ka chim duhnak cu pakhat hi kan hlawt lai le pakhat lawng hi kan i fim lai tinak kha a si lo. Balance tein kan kalpi hau, balance tein kan umter hau. Le atu kan Khrihfabu zongah kan tonmi thil pakhat cu zeidah si ti ahcun language kong ah hin kan buai ngai cu. Atu Sunday school hi siasama te an hruai ning zong a ṭha, an i cawnpiak ning zong a ṭha. Natein language issue um cang. Um tikah Sunday school siasama te le kan fale te hna karlak ah gap a um cang. Mino zongah si ko, ka mino hna zongah hin a cheu cu Laiholh a thiam bak lomi an si. Mah tikah khin kanmah Khrihfabu nih kan i timhmi pakhat zeidah si ti ahcun kan Laiholh le kan nunphung in Pathian kan thangṭhat lai, kan Laiholh kan dirkamh lai ti si. Bible study kan tuah tik hna ah Sunday school siasama te hna nih an chimh tik hna ah Laiholh in kan chimh riangmang ko hna na tein the melting pot culture i a ṭhangmi hna kan fale te nih khan Pathian biatak kha fiang hnga tluk in an i fiang kho ti lo. Zeiruangah cu language issue kan neihmi si. Mah tikah question a rami cu cu kan identity pahnih ahcun zei khi dah a biapi deuh? Kan nunphung kan hei dirkamh duh tuk ruangah khin maw kan fale te bak nih an i fian lomi holh in cun maw kan hei chimh ko hna la? Question ummi cu Atu Christ and culture timi Khrih le nunphung kan identity pahnih a simi Khrihfabu hna nih zumtu hna nih zei hi dah priority kan pek deuh lai le zeitindah balance kan tuah lai timi kha khi van chim khei duhmi khi si ko. Cucaah tuzing ah cun a tawinak tein chim ka duhmi cu Lai miphun hna nih kan philh lo dingmi identity pahnih Pathian nih a kan pekmi te hi chim ka duh. Thlak van cam ta lah. Bawipa kan biakmi kan Pathian tuzing zong nangmah nih vel na kan ngei i damnak na kan pek lawng si loin hi nunphung le zatlang Sunday zong hmang kho ding in caan ṭha na kan pek ca kan i lawm. Bawipa tuzing hi kan culture te nangmah nih na kan pekmi kan holh te kan nunphung tein Bawipa nangmah thangṭhatnak sunparnak kan in pek i kan in thangṭhatnak ah maw Bawipa kan tuah sualmi tete aa dawh lomi te na mithmuh um ahcun nangmah nih kan ngaithiam hram law nangmah nih kan theithiam ko. Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak vialte hna a bik in tuzing i na salpa nih ka chim dingmi thawngṭha zong hi Khrihfabu caah ṭhahnem santlaimi si khawhnak lai nang nih na salpa hmurka zong rung ka hmang law hlaw ro ka chuah hram law kan hram in a dongh tiang na thiang thlarau daihnak in nang nih kan umpi ko tiin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla ka cam ka piakmi ka Pathian. Amen. Pakhatnak ah van chim ka duhmi cu Genesis ah kan hmuhmi cu Pathian nih vawlei miphun pakhat hna nih Babel innsang an sak tikah cu Babel inn a satu hna nih an i timhmi cu inn kan sa lai i a sang takpi hin kan sa lai i vawlei cungah hin i ṭhek loin hmun khat te ah miphun pakhat sinak te hi kan tuah lai timi kha an rak i timhmi si le Babel Tower cu innsang cu an rak sak. Natein Pathian nih a zoh tikah Pathian planning he aa kalh. Zeruangah Pathian nih minung a ser tikah Pathian nih minung a timhpiakmi cu zeidah si ti ahcun karh uh ti kha si. Multiply the earth, karh uh ti kha si le Babel Tower i a ummi minung hna an i timhmi cu hmunkhat te umṭi karh kha an i tim ti lo. Cucaah an holh kha Pathian nih confuse a tuah hna le a ṭhek dih hna. An holh aa khat ti lo. Mah tikah cun hmunkhat tein rian an ṭuan kho ti ti lo. Le cu Bible tuanbia nih a langhtermi thil pakhat cu zeidah si ti ahcun Pathian nih hin miphun hi ser a duh. Pathian nih miphun hi pekmi si. Nihin kan nih Chin miphun hna zong hi minung nih tikhin va cawm chom i va ṭem chommi khi si lo tiin ka ruah ko. Pathian nih pek bakmi, Pathian nih kan holh zong hi pek bakmi, kan holh tein, kan culture tein, kan nunphung tein rak ka thangṭhat hna seh tiah Pathian nih Chin miphun sinak zong hi a kan pek ve. Cutikah cu miphun vialte karh kha Pathian nih a duh tikah cucu a original intent a si tikah a ṭhek dih hna i cu miphun vialte lakah cun Jesuh Khrih thawngṭha phurtu dingah vawlei ah Khrih ceunak Pathian sunparnak langhtertu dingah zei miphun dah a thim hna? Israel miphun a thim hna. Zalo Bible siang kan rak kal lio kan hawipa nih zero ame Pathian hi mi thleidannak a ngei hnga maw zero dah Israel mi thengtheng te cu a thim hna ti kha a hal. Le kha kan i buaipi ding si lo Pathian cu amah nawl si a duhmi miphun paoh kha va thim hna seh. Natin kan hawipa pakhat nih a chapmi cu maka cu vum rih seh ti thimmi miphun si ko ṭung i cu thimnak kawhnak a hlawtu miphun si tu khi ṭih a nung deuh te. Israel cu Pathian nih tikhin remdam tein ei choose ve ko hna le a thawngṭha karhter duh ding ah le miphun vialte khamhnak ding caah khan Israel mi kha hman a duh hna a poi lo. Natein Pathian nih kawh ve i Pathian nih auh ve i Pathian nih thimmi miphun si riangmang i Pathian kha thangṭhat lo i cu Pathian kawhnak thlawmi miphun si kha ṭih a nung deuh ti kha kanmah kan hawl te lakah cun khi zei kan tel idea kan hei chuahmi khi si. Mah tikah Pathian nih Israel miphun cu a ceunak langhtertu dingah, a sunparnak langhtertu dingah le thawngṭha kalhtertu dingah Pathian nih a thim hna. Natein First Samuel ah khan a ngan pariatnak ah vawleicung umkal ning Israel miphun hna nih an zoh tikah an hawi an innpa nunphung le culture te pawl kha an zoh tuk tikah zeidah Samuel sinah an hal ti ahcun siangpahrang rak kan pe ve ti kha si. Samuel nih no a si kho lo. Nannih Israel mi hna nan siangpahrang cu cungnung bik Pathian ral teinak an petu hna, luatnak an petu hna, ṭhawnnak an petu hna cu nan siangpahrang cu cungnung bik siangpahrang nan Pathian Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian khi pei si cu mah caah cun kan pe kho hna lo tiah a ti hna. Natein Pathian nih Samuel an chimmi kha ngai ko te. Zeiruangah hi thil an in hal hi nangmah an in thlawt si lo te, keimah an ka thlawt si te. Tuah hmanh u Israel miphun Pathian nih a thim hna. An siangpahrang ah Pathian a si. Cu tikah Israel miphun nih vawlei mit in vawlei cung umtuning culture umkalning an zoh ve tikah an innpa hna bantuk si an duh riangmang i anmah miphun nunphung chungin miphun chungin uktu siangpahrang kha an duh deuh. Cu tikah Pathian nih hihi nangmah an in reject mi si lo, keimah an ka reject mi si. Nina application bantuk question hal ka duhmi cu nihin Lai miphun hna cu kan identity pahnih a simi hi atu le bang cun Lai kan ram harsatnak kan hnei tong. Israel mi hna bantukin vawlei uktu vawlei uktu pawl vawlei thil ti kho thil ti khawhnak ṭhawnnak a ngeimi tu hna hi kan i bochan tuk sual maw? Kannih Lai miphun zumtu hna caah cun Pathian nih kawh vemi miphun hna caah cun Pathian hi a lianngan bik, a hmasa bik kan siangpahrang si ve ko seh. Mah ruangah zelo Moses nih Israel mi pawl Kanaan ram an luh lai tiah warning pathum te a pek hna cu mu. Zeruangah warning a pek hna? Vawlei umkal ning an um sual lai. Kanaan ram cu thluachuahnak in a luangmi khuaitizu in cawhnuk in a luangmi ram si tikah an va phak tikah vawlei nunphung te hna nih vawlei kal ning an kal sual lai ti phan tukah Moses nih warning a pekmi hna cu kum sum kum 40 chung ramcar i Pathian hruainak kha zeitik hmanh ah nan rak philh lai lo timi a pek hna cu mu. Voikhat zong ka chim cang kha Lai miphun Pathian nih ramcar i a kan hruainak Kawlram in India in siseh khoika paoh in siseh Malay in siseh ramcar chung kan rak um lio i a kan hruaitu Pathian nih philh awk ṭha lo. Pahnihnak ah Pathian nih ram ṭha an pekmi hna caah cun a lawmh in nan lawmh lai. Kha Pathian nih ram ṭha an pek hna, inn ṭha an pek hna, thluachuahnak tampi an pek hna. Khan nih khan Pathian kha an philhter hna hlah seh ti si. Pathian nih thluachuahnak an pek riangmang ṭung hna le rumnak an pek hna, thluachuahnak an pek ṭung hna i cu thluachuahnak an pekmi lila hna amah philhnak tu na hman ahcun ṭih a nung tuk ti si. Mah ca cun i ralring u ti si ko. Nihin Laimi zumtu zong hi si lo maw? America kan van um le zei kan ti la American miphun pawl hna bantuk level in khin kan kan i compete kho ve cang. Mah tikah khin thil kan va ti kho ngai ve. Thluachuah zong kan innpa Mirang hmanh nih an ngeih lomi motor ṭhaṭha zong kan ngei kho ve. Inn ṭhaṭha zong kan caw kho ve. Inn ṭhaṭha zong kan sa kho ve. Mah tikah hin cu vawlei thluachuahnak nih hin amah Pathian a kan philhter ahcun Lai miphun ca zong hin ṭih a nung tuk. Cucu Moses nih i ralring u ti hna. A donghnak bik ah solution bantuk in a pekmi hna cu nan philh lonak hnga te a nawlbia le a phunglam Bawipa Pathian lawnglawng kha nan rak piak lai. A chim duhmi, a chim duhmi cu nan nunphung nakin Pathian kha pakhatnak deuh nan rak chiah lai. Zeitik hmanh ah nan nunphung kha pakhatnak ah nan chia bal lai lo ti kha nan chia lai lo ti si. Pathian phunglam, a nawlbia le a phunglam hna kha pakhatnak ah nan rak chia lai. Pathian warning peknak zei an rel lo tikah Pathian nih Babylon sal ah a kuat hna, Assyrian sal ah a kuat hna, Persia mi, Greek mi, Rome mi ah saltannak ah a kuat hna. The second uh, zelo 70 AD le bang ah khan cun Rome Emperor nih Judah mi hna nih an bochan bikmi an culture ah the center of their culture a simi temple pi kha an hrawhpiak dih hna i an ngei a chia tuk. Pathian nih a kan kaltak cang ko lo maw? Pathian hi a um ti lo maw? Zeiruangah Judah miphun hna caah cun cu Jerusalem temple cu Pathian a umnak, Pathian thluachuah a umnak a si tikah cu an biakinn pi cu an hrawhpiak tik hna Pathian hlawtmi miphun kan si ko lo maw timi question kha anmah le mah khan hal cang. Voikhat lio ah Lenku nih a ka chimmi thil pakhat te cu ti Thantlang te pawl hna a kanghmi khi kan Lairam te pawl Kawl ralkap nih kan inn te hna an khanghmi khi kan ngaih a chia ko natein culuk pi khin kan ngaihchia tuk lo ti. Kan celh bak lomi cu kan biakinn te pawl hna a kaang ti kan van theih bak hin kan celh lo ti. Zeiruangah cu biakinn ah cun a zei ka ti la Pathian an kan rak thangṭhatnak fellowship an rak umnak memory tampi umnak si tikah khan anmah pumpak inn dollar tampi din an va sakmi a kangh a rawh zong kha a poi tuk ah khan an chia lo lungfak pi awk tuk zong khan an ruat lem lo na tein kan biakinn te hna a kaang ti thawng kan theih ah hin cun kan celh bak lo ti kha si. Pahnihnak ah Rom saltannak tang chungah Israel miphun zong an um lio ah Jesuh Khrih a rak ra. Zeiruangah dah Jesuh Khrih kha an Messiah an cohlan khawh lo ti ahcun Jesuh Khrih nih a chimmi thawngṭha vialte kha an nunphung he aa kalh dihmi lawng te si. Tuak hmanh u. Vancung pennak cu a pha cang, nan sualnak mertak u timi thawngṭha kha a chim ko hna. Vancung pennak thawngṭha vialte a chimh hna. Natein an dohmi cu na thawngṭha he kan pupa hna cawnpiaknak, kan tradition he kan nunphung he aa kalh, aa kalh, aa kalh ti lawng te kha si tikah Pathian biataknak nakin vancung pennak thawngṭha nakin anmah nunphung phunglam kha a cung cem an chia tikah khan hi khan pe Jesuh Khrih hlawtter ko hna cu. Lai miphun zong kan Khrihfabu zong si lo maw? Nunphung kan nunphung hi a pakhatnak ka kan hlawt ding ka ti lo. A pakhatnak cem i kan chiah sual ahcun kan prioritize tuk ahcun Pathian timhpiakmi Pathian Pathian nih kan Khrihfabu ah kan miphun ah mission a ngeihmi hi tlawt sual te khi a fawi ngaimi thil si. Pahnihnak ah ka chim bantukin Lai miphun zong cu Israel mi bantukin kei cu Pathian bak nih hin kawh bak ve mi Pathian bak nih thim ve mi Lai miphun hmangin kan Khrihfabu zongah vawleicung zongah American zongah a thawngṭha kalhtertu tikah thimmi miphun kan si ko timi hi kei cu zakhat ah zakhat ah zumhnak ka nei. Phundang ka ruat lo tlawmpal te history van chim lo tu ka hrawng he zei ka ti la Chin history hi ka sei un sa ngai. Chin history lawng si loin Kawlram history tiang in ka sei un sa le kan senior he ani hi a theih deuh tikah khin question ke ka va hal pah tawn lemang le maw amah le keimah kan i ruah tawn lemang le tlawmpal te van chim ning law nihin zeiruangah dah Chin tin a kan kawhnak hi ka van chim ning. Ka hin minung tampi zong nih anmah Mizo hna le Tidim hna zong le atu kan senior lila zong nih Chin timi tham cu Kawl nih pei pekmi Kawl nih auhnak min pei si ko cu timi kha aa dirpimi nan tampi ko lai. Kei nih cun makha ka zum lo. Ṭha tein ka rel tikah ka zoh ve tikah ka hmuhmi cu Chin timi hi kei cu Kawlmi hna nih pek sawsawhmi si lo ti khin ka ruah. Taluk ram hrimhrim te tein kan pupa hna hi Chin miphun hi an rak um timi hi van chim ka duh. Zeilo atu Mizoram te pawl hna mu Mizoram i ummi te hna cun Tidim i ummi te hna khi Zomi ti hna an kawh Mizo ti hna khin an min khin a Chin timi kha an bun duh lo cu ruangah cun Kawl nih pe pekmi si ko cu kan sinak tak si lo timi kha zei ka ti la an concern cu mah kha si. Le Tuck and Carry nih Tidim miphun pawl ah Tidim miphun ding ah Tidim mi le Laimi pawl kha khoika dah nan rak rat an rak ti lio hna hin zei bantuk miphun dah nan si tiah question an rak hal hna. Tidim pawl nih Chin kan si ti hmanh an rak i thei lo. Mah tikah Tidim pawl nih kannih cu Cimnuai in kan ra an rak ti. An khua an umnak lila kha Cimnuai si cu mu. Laimi Laimi zong kha an van hal ve hna khoika dah nan rat an ti hna le Lailun in kan rak ra an ti. Kawl siangpahrang Chiansata zong nih Chin miphun pawl kha zei bantuk miphun dah nan rak si tiah a rak rak hal ve hna. Le mah lio ah hin cun Chin miphun kan si ti khan an rak leh khawh ko. Le ka zoh tikah khin encyclopedia zong ah an ṭial ning ah Chin timi biafang hi Tuluk holh kawhnak, Tuluk i ram i a rak ummi hi an si, Tuluk min kawhnak min a si ti ti khan an ṭial. Cun Dr. Tan Tun zong nih atu kan senior a professor rua ka thei lo, amah zong nih chimmi cu Chin timi hi anmah Tuluk holh in cun Chiang timi hi a si ti. Le cu Chian timi miphun a sullam cu Chin timi hi Tuluk ram ah Shanchun peng hrawng ah a rak ummi an si ti. Mah tikah Thak and Carry nih an timi cu atu i Ngaga mi hna, Lushai mi hna, Kuki mi hna, Zo a timi vialte nak a ngaingai ti cun an thawhkehnak a hrampi cu Tuluk ram i a ummi Chin Dynasty, Chin khi an dihlak tein an si dih te. Zeruangah dah Zomi ti nan na kawh, zeruangah dah Lushai ti nan na kawh ti cun anmah umnak geography umtu ning in khan min an sak chommi si ti kha tette an langhter. Mah caah kei cu atu Tuluk pennak i The Chin Dynasty timi Pu Chan Kio nih a chimmi hi kei cu ka zumh ko. The Chin Dynasty cu Han Dynasty nih a hrawh. Mah tikah Chin miphun hna cu Tibet ram ah an rak zaam. Tibet ram an zaam i Buddhist buainak a kar tikah Kawlram ah an rak zaam ṭhan. Kawlram in Laitlang ah an kai ṭhan. Zeidah kan pupa hna nih an rak biak ti ahcun khuazing pathian an rak biak. Khuazing pathian an rak riak. A pahnihnak ah Lai pem biaknak te hna ka chim lengmang mi si ko. A pathumnak ah cun ABM, American Baptist Missionary hna nih siangbawi te hna nih Pathian nih thim ve mi miphun kan si tikah, Pathian nih kawh ve mi miphun kan si tikah kan ram ah cun an rak ra le thawngṭha cu Jesuh Khrih thawngṭha cu a kan thlen. Jesuh Khrih thawngṭha in a kan thlen kan ti ko lai cu an rak zumh tampi Khrihfa ah a kan ser. Le siangbawi te hna nih a kan nawl bakmi a kan fialmi cu Khrihfa nan si cang caah Lai miphun hna nan Khrihfa sinak le nan nunphung hi nan cawh lai lo ti kha a kan fial bakmi si. Cawh hlah u ti kha fialmi si. Cun nan nunphung kha nan hlonh lai ti zong kha a kan timi si lem lo. A chim duhmi cu Khrihfa nunphung, Khrihfa ziaza kha pakhatnak cem ah nan rak chiah lai, nan rak cawh hrimhrim lai lo an rak kan ti. Mah tikah atu tuan deuh i zelo Christ and Culture ti a ṭialtu pa nih Khrihfa kan dirhmun a langhtermi a pakhatnak cu Christ Against Culture timi an ni pawl zei pawl dah an si ti ahcun Khrihfa kan si cang ahcun vawlei hek khan i pehtlaihnak ah a um bak ti lo hau timi kha extremism pawl an si ve. Nunphung zong kan hlonh dih cikcek hau. Vawlei kal ning vawlei kal ning in kan kal lo bak hau ruangah vawlei cung i a ummi thil pawl cu sualnak in a khatmi, sualnak lawngte a ṭha lomi, corruption lawngte si tikah vawlei he kan i pehtlaih lo hau. Sullam kan chim ahcun kan Laimi zong kan um ko lai ka ti ka zumh ko. Khi lai pumhnak te pawl hna hi maw Chimudat hna khi a sual tuk Khrihfa kan si nu cun eh Chimudat hna hi tuah hau ti lo eh timi bantuk pawl kha hi bantuk category hin an tla deuh khin ka zumh. Mah kha zalo zumtu hna dirhmun pakhat group pakhat pawl an si. Society culture nunphung kha a reject lo bakmi an si. A pahnihnak cu Christ of culture ti le hi hna pawl zei group dah an si ti ahcun nunphung le biaknak a cawhmi pawl an si. An ṭhen lo. Kan biaknak a ṭhat tluk tein kan nunphung zong kan culture zong hi a ṭha ve timi aa dirpimi kha an si. Ṭih a nung ngaingaimi cu atu American zong hi zeiruangah dah duhsah tete in abortion te hna hi a chuah. Zeiruangah dah gay marriage te pawl hna, lesbian te pawl hna, homosexuality te duhsah tein a karh Khrihfabu hmanh ah a pommi an um cang cu. Zeiruangah duhsah tein biaknak le vawlei hi nunphung hi kan cawh lamang ahcun duhsah tein zei kan ti la Khrihfa kan zumhnak te hna, Khrihfa kan biaknak fundamental belief te pawl, doctrine te pawl hna kha khi zei kan ti la a rawk thluahmah. Phundang kan chim ahcun kan i fiannak dingah liberalism sinak ah a kan hruai thluahmah. Khakha ṭih a nunnak pakhat si ruangah ṭih a nunnak pakhat si ruangah zumtu mi hna cun kha dirhmun ah khan kan um awk ding si lo. Nunphung le Khrihfa kan zumhnak cu a ṭhen bak in kan ṭhen ding si. Carson te hna zong nih an rak kan fialmi bak si. A pathumnak hmanthlak a langhtermi cu Christ above culture timi si le Khrih cu nunphung nakin a ngan deuhmi a si. A chim duhnak cu ka van chim lengmang mi Khrih kha kan nunphun nakin kan miphun sinak in Pathian tu kha kan zumhnak tu kha number pakhatnak ah kan chiah hau timi kha kha bantuk dirhmun pawl kha an um ve. Le hi kei cu hihi ka pom bikmi si Christ above culture timi. Khrihfa kan si hnu cun kan Khrihfa zumhnak faith foundation tu hi number one usa kan pek dingmi thil a si ti khin kei nih cun kei hmuhsak le ka van lan thluahmah. A palinak ah cun Christ and culture and paradox timi si le chim duhnak cu ka nolh tuk ti lo, biaknak le vawlei cu aa kalhmi an si. Thlarau le taksa an ral bantukin aa ralmi thil si tikah zei kan ti la cawh awk a ṭha lo tiah a dirpimi an um ve. A donghnak bik a chimmi cu Christ the transformer of culture timi si le Khrih cu vawlei a thlengtu, nunphung a remhtu ding, nunphung a sersiamtu ding si. Le kai chim duhmi cu cu Christ the transformer of culture timi dirhmun in an i timmi cu zumtu hna vawlei i ummi hna kan rian cu hi vawlei cung sualnak in a karhmi, muihnak in a khatmi vawlei sersiamtu dingah ceunak phurtu si kha kan mission a si timi kha aa dirpimi an si. Israel mi Pathian nih Israel miphun a kawh tik hna ah a thawngṭha kaltertu dingah, a sunparnak langhtertu dingah, vawlei sualnak thlengtu dingah, muihnak kha ceunak phaktertu dingah thimmi an si bantukin kannih Lai miphun hna zong hi nunphung a ṭha lomi tahchunhnak ah kan nunphung kha kan van rel kan van rel kan van rel le Bible cawnpiak ning ah le pakhat phun dang si hoi cang kha zeitindah balance kan tuah lai zeidah kan zul deuh lai Bible kha foundation ah hmang i Bible kha zoh i criteria pakhat bantuk ah chia kan nunphung hi remh ṭhan lengmang adjust tuah ṭhan lengmang a hau miphun khi an si. Mah caah cun kan nih Lai miphun zong Pathian nih thimmi miphun kan si. Vawlei thlengtu dingah vawlei kal ning in kal loin amah Pathian duhnak Khrihfa nunphung Khrihfa culture in kal ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Mah caah tuante ka van relmi Bible Cathiang Rom a ngan 12 a hme pahnihnak ah hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami le cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi si. Pathian duhmi a tlingmi thil ṭha, Pathian duhmi, Pathian lawmhmi thil nan hngalh khawhnak dingah cun vawlei kal ning hin kal hlah u. Khrih kha zohchih buin Khrihfa nunphung le Khrihfa phunglam in khan Pathian nih priority ah rak ka chia deuh hna seh ti a kan duhpiakmi kha si. Mah caah question bantuk hal ka duhmi cu kannih Khrihfabu zongah kan identity pahnih a simi pakhat kan Khrihfa sinak identity pahnihnak ah Lai miphun kan sinak pakhat kha thlawt riangmang ding ka ti lo. A pahnih tein i nunpi ko i a pahnih tein balance tuah i adjust khi tuah thiam tu kha a biapi. Le tuan deuh ka van chimmi atu zong kan Khrihfabu ah kan buai ngaimi hi language kong si. Le keimah zong ka thinphang ngai. Atu first generation lawng han kan si rih ko nain mah tluk lawmmam in language kong ah issue kan ngeihmi hi cu ka thinphang ngaingai. Hmailei khin zeidah kan va lawh te hnga mu? Le a caan caan ahcun Mirang holh in kan chim te hna khin a cheukhat nu le pa nih cun ya Laimi pei kan si cu Lai holh in nan chim ding si ko timi zong kha aa buaipimi kha an van um ve cang. A hmaan ve ko concern an ngeihmi kha ka doh hna lo a ṭha ko. Natein khattelei in cun kan fale ti nih Lai holh lawng bak in cun an i fian hnga tluk in an i fian lo ve tikah khan Jesuh Khrih thawngṭha kan chim tik hna zong khan an i fian lomi cu caan va pek i va chimnak hi santlai ngaingai maw ti khi kha ruat pah cu. Le kan Khrihfabu nih hi zeitindah approach kan approach kan tuah lai? Le keimah mithmuh ahcun kan holh hi kan kilveng bak ding si ka ti ko. Kan holh hi kan fale te kan cawnpiak hna bak ding, kan chimh bak hna ding si ko. Natein biakinn pumhnak service Jesuh Khrih thawngṭha kan chimh tik hna ah an fian cemmi holh bak in hin kan chimh ve ding si ko ti hi ka zumh. Mirang holh in kan chim tik hna Mirang holh in engage kan tuah kho deuh hna i Mirang holh in an i fian deuh ahcun Mirang holh kha hman ding si ko ku ti. Cucu kan nunphun hei ṭanh tuk ruang i Khrih thawngṭha kha philhter ding kha cu kei cu ka pom tuk lem lo. First Corinthians a ngan pakua a hme pakul 21 nak ka van relmi Judah mi lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ka lak khawh nakhnga Judah mi bantukin ka um. Cun Moses nawlbia tang i a ummi hna sinah ka ṭuan tikah anmah cu ka lak khawh nakhnga nawlbia tangah cun ka um lo nain a um bantukin ka um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Judah mi hna phung leng i a ummi Jentail mi hna sin i ka ṭuan tikah Jentail mi hna cu ka lak khawh nakhnga Jentail mi bantukin ka um. Kan Paul nih zeidah a kan cawnpiak duhnak si? Jesuh Khrih thawngṭha ka theihter khawhnak dingah Jesuh Khrih khamhnak ka coter khawhnak dan dingah cun cu mi hna miphun umtuning in vas khi va um ve kha a biapitnak kong kha kan chim. Mirang holh kan chim ahcun know your audience ti kha si. Nihin ni ah hin ka audience hi puitling lawng te nan si cu aw. Sunday school context in Adam le sernak kong in chim hna ning law nan pe pehtlai man nan huam lai lo cu. Kan kan audience hna level zoh in khin thawngṭha khi kan chim tawn ve cu mu. Tahchunhnak ah Philippine ram ah khin va kal u law Lai holh in va chawn hna u law pakhat hmanh nan pehtlai kho hna lai lo. Natin an Philippine holh tein va chawn hna u law an in dawt hna lai ning hi khuaruahhar bak si la hawikom tampi na ser colh ko la. Le kan Paul nih kan ti Judah mi hna sin kum tikah Judah mi ka tei khawh hna dingah anmah miphun bantuk tein kaa umter ti. Moses nawlbia a zulmi hna sin kum tikah cu hna cu ka tei khawhnak dingah anmah bantuk tein kaa umter ti. Greek mi hna sin kum tikah ka tei khawhnak hna dingah anmah Greek nunphung tein kaa umter ti. Cutin pei thawngṭha kha ka chim lai le pei Khrih pennak chungah cun ka kawh hna lai cu ti. Le hin kan Khrihfabu zongah hin Sunday school si hna seh kan mino zong nih kan Lai holh hi an chei bak lo. An fiang ko natein hi bantuk na dam maw ka dam ko hei ti bantuk cu za Natin thawngṭha kan van chim bak cu Lai holh bak in kan van chim bak hna hin cun an ca cun holh thei lo bak khi si ko. Holh thei lo bak khi si tikah khin Jesuh Khrih thawngṭha pen lak i i fiang lak i van chim khi har ngai. Mah caah cun Paul nih chim bantukin anmah dirhmun anmah level zawn te van i siter i an i fianmi holh tein thawngṭha kong he aa pehtlaimi si ahcun Mirang holh zong hi hman tuk zong hi a sual lo ka ti ko kei cu. A ṭhami si ko ka ti. Ka chim duhnak cu Lai holh kha kan philh la tinak a si lo. Hi bantuk Sunday worship hna cun Lai holh bak kan hman ko la. Lai miphun pei kan si cu Pathian nih a kan pekmi kan Lai holh te kan hman lo zeidah kan hman la. Nu le pa zong thazaang pek kan duhmi hna cu na fa hi Mirang holh zong an chawn tuk duh hlah. Zeidang i va holh ngam ṭung lo i innchung khal fale te no hei ti. Come here hei ti zeidang i va holh ngam ti lo. Lai holh ten chawn zir ko. Kan len tawn hna i nan fale te Mirang holh an neih chawnh tu hna ka ningzah ve ning hi. Zeidang ah le holh ngam ṭung lo. Sia Bethel holh na kan leh piak ko maw? Ka chim duhmi cu Laiholh zong kan dirkamh bak ding. Cunakin kan zumhnak hi kan dirkamh ding si. Mino hna zong nih the melting pot culture nan ṭhan tikah hin Laiholh hi thiam i zuam u. Lai miphun nan si. Mirang sin nan va tlonlen tik zongah zeidah zei national dah nan si an hong hngal ko hna la. Na miphun si na miphun holh zong thiam lo. Na miphun sinak zong theih lo. Mirang nunphung hna khi va uar tuk duh hna hlah usih. Zeihmanh si ve lo cu. Kan ngakchia lio ah tuanbia kan chimmi te ka philh khawh lomi cu atu phikhak khi awta nan ti maw? Makha si cu ma tuan te nan rak kan chim ve lo le. Auto auto kong le langak kong kha an rak kan chim bal Carson i chan su kan rak kai lio ah. Cu zeitindah si ti ahcun langak cu a nak pin um le aa dawh lo tuk. A sining aa zoh tikah langak a sinak kha aa zahpi. Le upa nih cun nan hei thei tuk ko la le maw thei lomi kan mino caah a sinak kha aa zahpi tikah khan auto kha a zoh tikah an i dawh tuk le auto bantuk si khi a duh tuk ti si. Zeitindah auto bantuk si kho lai ti kha aa zuam, a lamkal zong a lungthin zong kha a ṭam, a ṭam, a ṭam, a ṭam, a ṭam le cam pek in a ṭam le a donghnak cun ee auto bantuk ka lo cang a ti le auto hna sinah cun a va kal le an van zoh tikah cun a nangmah lang ah cun maw auto kanmah bantuk cun a si tel tel a hmul zong pong lak an rak cuk ti si cu a zaam ti si cu a miphun hna sin lang langak hna sinah va kal ṭhan le mah le miphun sinak a zahpitu kal kan in rem lo te heh ti an rak cuk chih ve le dirhmun ngei lo in a zaam cu mu. Nihin zong hi kan ni mino hna zong Lai miphun hna zong Pathian nih kan miphun hi pekmi kan si. Pathian nih kan holh kan nunphung te pekmi kan si. A pekmi miphun hna nih kan holh kan thiam lo ah ho caah dah si lai? Mah caah cun zahpi hna hlah usih. Lai miphun na sinak kha fek lawn i tlaih ve, Lai holh kha thiam lakin i zuam ve. Langak bantuk kha si, langak bantuk nun kha ngei hna hlah usih. Mirang sinah le vatu kho ngai ngai lo, Laimi sinah le vatu kho ngai lo. A lai bak kan um cu. Kale hrawng i a ṭhangmi pawl hi cu bantuk kan si cu. Lai holh zong kan thiam tak sasai lo, Kawl holh zong kan thiam tak sai lo, Mirang holh le kan thiam tak hoi lo. Hman awk le kan ṭha hoi lo, hep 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 lawng i hman awk kan ṭha cu mu. Le ka chim duhmi cu cu bantuk dirhmun kha sin hlah usih. Laimi kan si cun Laimi phun sinak kha dirpi bak ding. Kan holh zong in holh bak ding. Nu le pa zong nih fale te kha Mirang holh si loin Lai holh bak in chawn ko hna u. Nai leadership training kan va kal lio ah kanmah pastor hawipa pakhat nih a ka timi cu Chia Bethel kan mino pak hna nih dawh an ka sik ti cu bia an hung sik ti le siapa mah tluk lawmmam in Lai holh a rak biapitnak kong he ṭha tein na kan chimh lo. CBC USA cawlcanghnak ah kan rak rat ve tikah Lai holh anmah tluk kan holh kho ve lo le kan ning a zak tuk an ti cu. Le Chin miphun hna kan caah cun Lai holh hi kan official language bantuk si. Le Lai holh an thiam tikah cun tu CBC USA te hna ah i pehtlaihnak hna khin tampi an i tel kho ve la. Cun ka thawngṭha chim hi a van rau pa le maw van ka ruat thiam maw ka van dih deng a donghnak bik ah Ah tu The Chin College chungah hin kaa lawmh tukmi kei hna cu zeihmanh pehtlaihnak kan lo zeihmanh ka thei lo mu natein an thil tuahmi kaa lawmh tukmi pakhat te ka vun chim ta la. Cu zeidah si ti ahcun The Chin College nih hin number one atu identity pahnih ka chimmi te hi dirkamh an timh. Khrihfa kan sinak identity Jesuh Khrih thawngṭha pakhatnak cem ah kan ṭhanter lai, kan karhter lai, Khrihfabu kan karhter lai timi kha a si. A pahnihnak ah mah lawng si loin Chin miphun kan nunphung kan ṭhawnter ve lai timi kha a si. Aa dawh tuk ning an mission. Jesuh Khrih thawngṭha kalhter Pathian kawhmi miphun sinah kan purpose kha kan mission kha a kan fianhter. Nunphung nakin Jesuh Khrih thawngṭha kha pakhatnak cem ah kan chiah deuh lai. Bible study kan tuah lai, Bible seminar kan tuah lai, pahnihnak ah cu ve bantukin Pathian nih thlua kan chuahmi Pathian nih a kan pek vemi nunphung kha research kan tuah ṭhan ve lai, kan cawng ṭhan kan fale tikah educate kan tuah hna le cuticun rian kan ṭuan lai timi an i timh si kei nih hin cun hi thil an tuahmi hi hmailei Lai miphun kan tlau lonak ding ah a kan funtomtu ding institution pakhat bantuk ka ruah khin kei nih cun thazaang ka pek ngai hna. Nizan ah khan EC meeting Lensing ah kan van nei hna le Sia Henry nih a chimmi pakhat te thazaang ka lak tuk cu dah si ti ahcun anmah ICBC i mino pakhat nih khin siapa macu America nih The Chin College nan hei dirh vevek ko ahcun zeirong ah hme Lai holh in cawn lo in Mirang holh lo in nan chimh ko hna lo tiah a ka hal ti. Lai miphun peng cu ruangah hme oh Mirang ram hme kan um ve cang ko cu macu Mirang standard sang deuh cang Mirang holh in i cawnpiak ko hna si ca timi kha a ka hal ti. Le Sia Henry nih a leh tukmi kurmi cu na chimmi hi a hmaan ti. Natin vawlei cung miphun hi kan zoh tik hna Korea nih ca an cawn tikah anmah holh tein ca an cawng te. Kawlmi hna nih ca an cawn tikah anmah holh tein ca an cawng. Kala si hna seh, miphun vialte si hna seh, anmah holh cio tein ca an cawng. Lai miphun cu kan cawng kho lo zeiruangah Kawl ralkap uknak chiatnak tang a ṭhangmi kan si tikah opportunity kan nei lo tikah hin hitin kan tlaunak ruangah hin si te. Mah cun Lai miphun zong kan ṭhawn khawhnak ding ahcun ramdang mi hna zong anmah holh an ṭanh bantukin an holh in vawlei fimthiamnak an cawh bantukin Lai miphun zong nih The Chin College zong nih kan i timhmi cu kan holh te bakin vawlei fimnak cawn hi kan i timh ve mi si ka tuak tik hin a hmaan kho tuk ka ti. Mah caah cun Lai miphun nih Pathian nih a kan pekmi identity pahnih kan Khrihfa sinak philh awk a ṭha lo. Cu ve bantukin kan miphun sinak kan culture philh awk a ṭha lo. Cucu balance kan tuah peng hau. Kan nunphung le kan biaknak aa kalh tikah nunphung hmang in biaknak remh si loin kan biaknak zumhnak hrampi tu in kan nunphung kha kan remh awk si. Cuticun Christ the Transformer timi cu thawngṭha biatak in cun aa dawh lomi nunphung te hna, vawlei sualnak te hna, a rawkmi te hna kha remh khawh kan i zuam lai. Christ above culture nunphung cungah a ummi kan si hau. Cutin kan kal ko ahcun Pathian kawhmi miphun sinak he kan tlinh ko lai. Chim bantukin zeiruangah dah Israel hi Pathian nih a thim hna? A fair pah lo e. A makhannak ah cun buaipi hlah, a buai dingmi cu thimmi miphun si ko ṭung i thlawmi thlawmi si kha ṭih a nung deuh ti bantukin Lai miphun zong nih hin Pathian nih a kan thim ve tikah hin a hlaw ṭhami miphun kan si sual lai ti ka phang ngai. Cu Pathian miphun sinak kan tlinh khawhnak ding ahcun number one, Christ above culture, nunphung cungah ummi, Pathian pakhatnak ah chia deuhmi, Pathian biatak aa buaipi deuhmi kan si awk a si ko lo maw timi kha tuzing ah nan sinah chim ka duhmi si tampi ka lawm.